Powiat kartuski jest jednym z 20 powiatów województwa pomorskiego, 9. co do wielkości. Zajmuje powierzchnię 1120 km². Stolicą tej krainy są Kartuzy, w których mieszka prawie 17 000 ludzi. Powiat dzieli się na 8 gmin: Chmielno, Kartuzy, Przodkowo, Sierakowice, Somonino, Stężyca, Sulęczyno i Żukowo. Obszar powiatu kartuskiego zamieszkuje dzisiaj ponad 127 000 osób. Dawniej mieszkańcy utrzymywali się głównie z rolnictwa, rybołówstwa jeziornego i leśnictwa. Dzisiaj powiat kartuski zmienia swe oblicze. Położone blisko Trójmiasta, z dobrą komunikacją, staje się ważnym zapleczem rekreacyjnym tej dużej aglomeracji. Rozwija się turystyka sezonowa i odpoczynek weekendowy. Wielu mieszkańców pracuje w handlu, przemyśle, budownictwie. Na terenie powiatu kartuskiego działa ponad 12,5 tysiąca przedsiębiorstw, z czego blisko 86% należy do osób fizycznych. Perła Kaszub jest dowodem na to, że w powiecie kartuskim nie brakuje instytucji, firm i osób prywatnych świecących przykładem nadzwyczajnej wrażliwości, przedsiębiorczości, umiejętności łączenia działalności gospodarczej z aktywnością dla dobra wspólnego. Funkcjonuje tutaj wiele organizacji pozarządowych, sprawnie działają małe i średnie przedsiębiorstwa, galerie i domy kultury. Już od 15 lat nagradzamy najlepszych przedsiębiorców, ludzi wielkiego serca, sportowców, animatorów kultury i społeczników. Od 2001 roku uhonorowano 347 podmiotów, a kapituła oceniająca wyłoniła 131 laureatów pereł i 27 superpereł. Ponadto przyznano 34 nagrody specjalne oraz 155 wyróżnień. Przez pierwszych 7 lat nagrody przyznawano w różnych kategoriach. Od 2007 roku kapituła przyznaje statuetki superpereł dla szczególnie wyróżniających się podmiotów. Ich laureatami zostali dotychczas Maria Gosk, firma Grono, spółka cywilna z Kartuz; Barbara i Wojciech Jaremowie, restauracja Hecz Rybacka w Borowie; Franciszek Kwidziński, kierownik regionalnego zespołu pieśni i tańca Kaszuby z Kartuz; dwukrotnie Lidia i Daniel Czapiewscy, Centrum Edukacji i Promocji Regionu w Szymbarku; ksiądz prałat Piotr Krupiński, proboszcz parafii pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Kartuzach; Jacek Wroński, właściciel firmy Wroński Spółka Jawna; Kazimierz Woźniak, właściciel firmy Elwos; Maria i Andrzej Kostuchowie, właściciele Kaszubskiej Oazy Zdrowia Wichrowe Wzgórze w Chmielnie; Hanna i Kazimierz Miąskowscy, właściciele firmy Orfeusz Bobo w Chwaszczynie; Andrzej Wroński, dwukrotny mistrz olimpijski w zapasach w stylu klasycznym; Marian Stencel, gospodarstwo ekologiczne w Pępowie; Jerzy Gawroniak, ośrodek wczasów zdrowotnych u Zbója oraz Mieczysław Struk, marszałek województwa pomorskiego; Roman Zaborowski, wojewoda pomorski; profesor Brunon Synak; Marcin Szymański, dyrektor zakładu produkcyjnego firmy Unilever Polska Spółka Akcyjna w Baninie; Ewa i Zenon Sucheccy, galeria Volkswagen w Pępowie; ksiądz prałat Ireneusz Bratkę, proboszcz parafii pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Żukowie; Alicja i Ireneusz Koszałkowie, Centrum Aktywnego Wypoczynku Koszałkowo; Jacek Leszewski i Adam Czerwiński, firma produkcyjno-usługowa Inbul w Migach, właściciel Mirosław Bulczak oraz Fundacja Podaruj Trochę Słońca w Starkowej Hucie, założyciele Wiesława i Piotr Góreccy. W ubiegłym roku superperłami uhonorowani zostali Bogdan Górski, właściciel przedsiębiorstwa budowlanego Górski Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością oraz Edmund Kwidziński, komendant powiatowy Państwowej Straży Pożarnej w Kartuzach. Nagrodę specjalną starosty kartuskiego i przewodniczącego Rady Powiatu Kartuskiego otrzymał Stanisław Lamczyk, poseł na Sejm RP.
Starosta Janina Kwiecień gratuluje mieszkańcom celnych i przemyślanych nominacji, a kapitule nagrody wnikliwości i rzetelności. W skład kapituły wchodzą Gabriela Gołata, dyrektor Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Kartuzach, Barbara Kapica, dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy w Kartuzach, Eleonora Kułak, artysta, plastyk, animator życia kulturalnego, Janusz Bystron, członek Zarządu Powiatu Kartuzskiego, Piotr Histowski, członek Business Center Club Loża Gdańska, Dariusz Tryzna, Wojewódzkie Zrzeszenie Handlu i Usług w Gdańsku, oddział w Kartuzach, Wojciech Okroj, dyrektor Wydziału Kultury i Promocji Starostwa Powiatowego w Kartuzach, przewodniczący kapituły. Uroczystości wręczenia nagród uświetniali wspaniali artyści. Kabaret Paka, Halina Frąckowiak, Bogusław Mec, Bogdan Smoleń, Alicja Majewska, Krystyna Giżowska, Zbigniew Wodecki, Krzysztof Dałkrzewicz, Wojciech Gąsowski, Irena Santor, Dorota Lulka, Marek Torzewski, Edyta Geppert, Wielka Gala Trzech Tenorów. Dzisiaj zaprosimy Państwa na występ dziennikarza, poety, piosenkarza, konferencjera oraz satyryka Piotra Bałtroczyka. Ale zanim to nastąpi, zobaczmy, kogo za rok 2015 starosta kartuzski uhonoruje swoimi nagrodami.